Цхьа а хӀума дац кху лаьттан охӀла шега хьашт долчух, вайн Къуръан тӀехь иза билгалдиний бен. ХӀинца кху сохьта аша муьлхха а хаттар дарх, ШафиӀис ма-аллара жоп лур ма дара ас шуна. ШафиӀис аьлла: «ВаллахӀи, аша соьга цхьа а хаттар дийр ма дац, аса шуна Къуръанца жоп деллий бен». Вех ойла ян витира со оцу дешнаш. Кху тайпа дерг муха олу ШафиӀис, мелхо а дуй а кхуллуш элира цо и бохуш. Делахь а вех цуьнан ойланаш еш Ӏийначул тӀаьхьа, и нийса луьйш хилар билгалделира суна. ШафиӀин цаьрца лиънарг хӀун дара аьлча, шега хаттар дича, шена хаахь, Къуръанца жоп лур ду ша шуна, ткъа шена ца хаахь, ца хаьа эр ду ша. И ду-кх Къуръан чуьра жоп. قال لهم: والله لا تسألوني إلا أجبتكم من القرآن. فإذا سألوه وكان لا يعلم يقول لا أعلم. АллахӀа боху: «ТӀаьхьа ма ваза хьайна ца хуучунна». ТӀаккха цо шена ца хаьа аьлча, Къуръан чуьра жоп хуьлу и. ХӀинца хиъний шуна ШафиӀи муха хилла? Шеко а йоцуш, и ма ду цунна лиънарг.